nagu keskööl tuhkatriinu tõllast saab kõrvits , vahest muutuvad kõrvitsataks ka Euroopa Parlamendi poolt heaks kiidetud direktiivid ja see kõrvitsaks muutumine leiab aset Euroopa Liidu Nõukogus , sest Euroopa Parlamendi liikmete ja liikmesriikide ambitsioonid on omavahel teravas vastuolus . viimane selline näide on kurikuulus hoonete renoveerimise direktiiv , mille kohaselt ka Eesti peab nüüd hakkama renoveerima maju , ja selle projekti nii-öelda maksumus on umbes kolmkümmend miljardit eurot . raha selleks Euroopa Liit ei anna . Euroopa Parlament kiitis detektiivi heaks teadmisega , et Euroopa Liit rahastab seda kas või osaliselt , aga lepiti kokku teistmoodi . kuidas täpselt see arutelu , arutelu kulges , pole teada , aga kaugel pole see päev , kui mõni meie minister ütleb , et oi-oi -oi, , Brüssel väänas meile käsi , me olime vastu . aga teadmiseks ükski kõrvits ei kasva Euroopa Liidu nõukogus ilma selleta , et kõik liikmesriigid , ka Eesti , oleksid selle heaks kiitnud .